Abegor moddhe pani loye ba balu loye, sekken guri sini sidi di di goda abritti gocche. Ei sei oitihasik ekkan ghotonattun dhurinei ama bhanteun sei niyomanot sutropador moddhe pani sidi dena. Te iyan ami Theravadi bhanteune hi guri, sutropad sej ole enanye guri mongol hamona guri di. Te bego last-e jiyan hoye, se hodagan ek dagi do tumi bujo, ek dagi no bujo. Se hodar ortho hotte, "Sabba amangalam upaddava dunnimitta." Pali-ndi hoide, upasok tomar jodi hono prokar omongol oi, sabba amangalam upaddava, upodrob thei thai, upodrob henenge, nanan prokar upodrob thai, raja toba, chora toba, manussa toba, amanussa toba, raja, chor, manush, omanush, eman, tarpore oi puk, magor, bisakto poka magor, nanan kichu upodrob oi pare, bhudoro upodrob oi pare, opodebotaro upodrob oi pare. Te holloidi, hoide jodi hono prokar upodrob oi thai de oi, hoide sabba amangalam upaddava dunnimitta, hono prokar dunnimitto, dunnimitto bolte Changma hodai hon, Borua yo hoi, oi ghoror moddhe bele hala oi udile gom noi, jamuro sap dugile gom noi, sango madat bele hugur bele udile goi gom noi, he, te sikken guri bele, belle guri bele, oi, udonot deilebot belle madat bele boi thele gom noi. Ek dagi hon de ai. Te sikken guri nanan hissu puroni amolor buro buriye sikken guri hulokkon noi, olokkon noi, gom noi hon. E siyan olo hoide dunnimitto. Hono bojong lokkon dega jar. Te ei hoide jodi hono prokar dunnimitto thei thai, sabbiti roga gaha dosa masa sanitta. Hon tomar jodi groho dosh harap oi, ekku abar groho dosh shobdogan loi abar arekkan hoda age. Theravada amar Buddho dhormo moddhe groho dosh shobdo age na nei? Groho dosh shobdogan hudu age? Tripitokor hon jagat age? Groho dosh shobdo hoide Tripitokor moddhe nei. Poroborti somoyor moddhe iyan probesh gocche de shobdogan. Jonom upor ekkan bicchej, ek dagi jyotishi bicchej jan, gonok bicchej jan. Tara gonokke hono hoide de, tor Rahur doja soler, Shonir doja soler, tara doja soler, tor sagori gom no obo, sorir gom, rog obo bej, groho bo harap soler. Ei sadharon manjye ni bicchej jan. Iba hoide tara groho dosh bicchej jan. Sene poroborti somoy pondit bhanteune oi groho dosh shobdogan duge dede. Mane hi, mongol hamona duge dede side, kintu Tripitok ulde sele groho dosh no peba. Te salen Buddho dhormor moddhe groho dosh hi oi pare? Kormo bipak. Hi oi pare? Kormo bipak. Henaiye hoide 12 prokar dwadosh kormo bipakor hoda hoye. Kichu kichu hormor logot phol de, kichu kichu hormo jerendi phol de, gajo dokken. Hiju gaj, oi 3 majje no age hokkani, oi mushroom lagele 1 masot de si, ulai de, silonun, silonun sino, sinon na? Silonun, oi jinuk mushroom. To oi ul, tar pore poda ul lage, hi hi ul lage, no sinibek, sinibek na hi sini, bekkun. Te unduro han sino, gurutto sino, toma sigun sinibak nai, sino, e no sinibo te. Te e nanan babotte ul age, sini hotte 1 majje 2 majje dhoron de. Te siniyo, tar pore hodukkun agede 3 majje fosol, jemon dhan, tar pore gom, mokke, te tar pore abar 1 bojori age, 1 bojori hi age, 7 majje age, ada, olu, agede no? Tar anaj age 1.5 bojor je phol, 18 maj lage. Enanye guri 10 bojoror phol age na nei? Sakkon gaj, aam gaj age 5-6 bojor pore, nariyol gaj age 5-6 bojor pore phol de. Tar mane hoda hiyal goro, bek gaj ekko dine phol no don. Bek gaj 1 bojore phol no don. Hodukkun 1 maje dibak, 2 maje dibak, 3 maje dibak, gaj mukken hoda. Hiju gaj dirgho bojor pore phol de. Hiju gaj otte phol o nei. Hono phol gulo guli no dhoron. Hi, dibengo beja jai, sondon gaj. 30 bojor, 40 bojor pore se sondon gaj pagibo. Oi na noi? Se hono phol nei. E se ukko sondon gaj jodi pagede oi, bortomane koti tiya sole. Te hodagan uddeccho hi bujebar sangor? Kormo bipak thik senai nei, ibe udahoron di hodan hole de. Mane kormo bipak hi? Hiju hiju manuj agonde logot togot phol pan. Kichu kichu agede 5 bojor madat phol pebak. Kichu kichu agede mori gele phol pebak. Kichu kichu agede jonmo jonmo dhori pholan pebo. Kichu hormo jadi phol de, kichu hormo deriye phol de. Ekko hormor moddhe iye phol ni udi hene bichu uttu noi, sondon gaccho. Sondon gacchor bi phol bolte beja jaide pholor hoda hotte, mane dam. Age hotte, hene utponno olo hotte sondon gaccho. Sondonor biji age do, age, biji age do. Oi mane bejede phol noi diya, haide gulo guli noi diya. Jemon aam, jam, sini do bojoro mai beji pare. Sondon gaj senai noi, siyot gulo guli beja no jar, oi mulotte dibengotte dam be. E damor hoda hotte de, jen beja jai. Te ikkunu ei hodanor udahoron dongotte, ei gaj bajor udahoron hitte dongor, oi kormo bipak dokken. Te Buddho dhormor moddhe hoide, ei groho dosh shobdobo je moddhe age, Shonir doja, Rahu doja, Tara doja, hi hi hon, Brihospoti, Guru, Budh grohor probhab, ek dagi antik don ador moddhe, tumi dona no do? Nei o, don de iye antik, mane oi groho doj jebar lai. Ek dagi bole mada ta tat gore, jimidot ragode, sinore oi hodukkune hi cat's eye pinei don. Ek dagi bole bebsa banijjo gotton, ruby pinei don, thagoyo ballai. Ei je gonokke boiddo une, ek dagi bhanteyo agon, enanye gonok boiddo goron. Hintu bhante une no pare, mana age bhante unor de, gona pora guri hele sibe mittha jibika oi. Se bhantebo judi gona pora guri, manjottun mane tenga loi, sini guri hai de, manjore omukkan tor omuk rasi soler, ei soler, ye Bonobhante mana gore, Buddho do direct mana age Tipidogot, no pare de. Tui bidde janile juro guri tak guri no pari. Ma hoyto ba tui janos juro guri thebe de, ukko manje balokkani jinis jani pare do, no? Hintu bhante de sibe no manai, hi no dege de? Sibe mittha jibika oi di. Siyen do judi upokar oi bhante, tenga poije. Upokar ole tui se bhante ni tui ucchi, sangsaro katta dukkhato mochonat aiya. Dugottun mukto obar lai, tui manjore gona pora guribar lai de noi. Hodan jukti age na nei? Jar hame jare saje ar hame ladi mare, dago hoda atte no hon, Changma hoda, oi na noi? Tare no sajai di, bhante borai. Ikko bhante bo judi ikko gona pora gotte, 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 gotte hi obo? Te dukkottun muktir pot bepodot jebo goi. Ikkunu tomar hoda ejede, accha, bhante sigun judi upokar oi paribo na no paribo? No paribo. Hitte no paribo? Bhantebor ham judo de. Hi judo? 37 prokar bodhipokkiyo dhormo gobesona gorok se bhantebo. Tui se boigyanic gobesona no gori. Tor do sagor ham age aro. Jemon Rupuror moddhe te hi gore? Daktari gore te. Te hi gore? Engineer. Tare ekka daktari gora baje de de. No hadibo do. Te to engineer line-or manuj. Tar lega pora sagori bek engineer. Tare tui se suri haji dine aduri haba baje di jade, pet haba baje di no obo do. Hel maribo, golleo sodor bodor obo, no? Jar hame jare saje, ibe Changma hodai, mane ar hame ladi mare, ibe tar ham noi hi. Ekjon Buddho bhikkhu jibonot se no manai. Ikke bhantebo jodi hono harone hoi di oi, tor boro roj mukto, iyan tomare bujiballe ho jai di. Kintu mittha dristi no oballe abar bhangi dena proyojon. Upasok dagi, groho dosh shobdor orthobo Buddho dhormor moddhe henanne guri hoyon. Okko manje jekke prani hotta, sur, bebisar, mije hoda, mod han, Ponchosil bhongo goron, tar okusol hormo oi. Okusol hormo bipake mane mori gele bojong jagat jan, opayot jan, mane olot phiri geleyo leng, bibhinno rokom adur, honjo, hanot somossa, saririk bhabe bibhinno osuk ini obo. Hintu iyan ole sibere monan sigon guri no thana, sibettun sikka lona. Mui ei dhakkagan peyong, mui ibettun jen next time amar bobissotan jen dol oi para. Te sibe kormo bibhag. Ei kormo bibhagkanore dhorila to dhorila. Ei kormo bibhagor harone rasi harap obo. Jemon ek dagir har hundi sorirot protibondhokota age thik nei. Mor bole dat benga, tor bole sorirot moddhe ekkana somossa, tar bole hanor moddhe ekka somossa no. Ek dagir bole ukko agede sobor somossa. To saririk bekkunor hono na hono bhabe hi thebo? Obab theboi. Ikkunu proshno ejede. Edokkani thebar poreyo abada abada jor, osuk oi na noi amar? Oi de no? Tomar age na nei, hail biri age? Age o, age. Jor oi, orthat osuk oi. Iya oi? Proshno jodi goro, Buddho hoide pachan haron oi. Osuk obar pachan haron Anguttara Nikaya moddhe hoide. Se sob Buddho hottoman, mane adhunik monosko elo. Buddho hoide manjor sorilor bayu dhatu, pitto dhatu, tejo dhatu jodi imbalance oi, salen rog obo. Tumi jara hoytoba prachin, ei, amar, ei, chikitsa shastror boi age, bharotiyo boi, siun pojjo siyot seba, ukko manjor typhoid-or, ulcer-or, omugor, sini hotte adhunik bigyanor nam. Otit purono amolor je boiunot lega agede, pitto dhatu bej kom ole tar rog obo. Sleshma dhatu bej kom ole rog obo. Gas-or, bayu dhatu bej kom ole rog obo. 108 prokar rog oi, mada tagot tagot gore. Koshtokathino oi, Changma hodai lat doro de, agi no paron, pet doro oi, hoja oi, hiya, oi gas-or harone. Ei je soge somossa lage, thade pore, mada guroi hotte honna holo. Mada guroi o, te hi harone? Gas-or harone. Salen ei gas-an hottun oi? Serbo dhatu agede sorilot. Pathabi, apo, tejo, bayu. Sorilor moddhe ser prokar major dhatu element age. Mane rup shokto bhab, pathabi, apo, mane jibe songshokti, ekkan loi ekkan mix gorai, bayu bolte boyeran, se bayuanore abar ser bhag gocche. Tanidi bayu, mane bar guri dede bayu. De, tar pore adurir moddhe bayu, ongo protyongor moddhe je roktor moddhe je oxygen mix age se bayu. Enanye guri soy prokar bayur hoda Buddho hoye. Te ikkunu hodani dara hi bujo jai? Ekka jodi hol lore osuk obo. Hoda bujjo? Ei iyan hotte bottoman hormo. Hollan lorette hi harone? Hoyto hana bej kom heyoi, senotte osuk or. No? Hoyto ba dhor abhawar harone osuk or. Ini hotte bottoman hormo. Ritugoto harone hormo. Kichu kichu ekmatro agede purbo jonmor okusol kormo bipak, prani hotta, pranire dondo, agat, hosto diya karone manjor osuk oi. Tar mane pachanor moddhe ekkanotte bana purbo jonmor hormo aro sergan hi? Bortoman jibonor hormo, bekkune hormo. Bortoman jibonor hoyto hana haiddo somossa, sodor bodor hana haiye pedot gas oye. Dochan hi purbo jonmor hormo na bortomanor? Bortomanor. Ibe hotte Buddhor sikkha, je bana bekkani otit jonmo noi, bortoman amar adot age. Salen ekke jodi tomar pujor gore de oi, upasok upasika dagi, tomar osugor pachan haron or. Pachan haronor moddhe ekkan haron hotte purbo jonmor hormo bipak, prani hotta jonito. Aro sergan hotte bortoman jonmor hormo. Te salen 50% jodi osuk oi, salen 10% osuk hotte purbo jonmor hormor harone, aro 40% osuk hotte bortoman hormor harone. Ami jodi percentage ijeb gori, te salen susto thebar lai hi gora poribo? Susto thebar lai boiddo idu jene je tabij lo no parer, antik kina no parer, de dhormore doja no parer, ek dagi duk don dei, edok punyo gorongor, mui hi duk pangor, duk pangor, hon de ek dagi. Ini mittha dristi oi de tara. Tara hobor mulyayon guribar khomota homi jai di. Te hoi di, te oi hana, haiddo, dana, ini jodi thik thak mani chole, rog komi jai. Edokkani niyom manibar poreo jodi osuk oi, bujiba de, sibe kormojo bipak, okusol kormo bipak. Sibere sadharon manje oi groho dosh oiye de, phara dhora oiye de hon de side. Te jai hok, ei groho dosh phara dhora ini bicche jan hinei sobdoan lagede oiye de, oi dunnimitta, gaha dosa dunnimitta, ha, sabbe te roga gaha dosa, asesa ninda, sabbantaraya bhaya dussupina. Somosto prokar ontorai, bhoy, ontorayor moddhe abar bhag age. Hi hi ontorai? Te tomar oi tenga poije sagorir ontorai, te bibhinno rokom tomar labor ontorai, nam josor ontorai, ini noi para. Manje bole bodnam thange de, sibe ekkan bejal do, ar bole sagori gore, sagorir moddhe bole tara sotruta, ontorai gore, khoti gore, somossa no. Te bole porikka der, poralekhar moddhe bole ontorai or, bada ejer, ei se bada niye jene bojjai para, ami Buddho, dhormo, songhore idot tuli odhisthan guri bor magi dilonge. Tumi iyot jara thubiyo, ei ghoror girot jiun ago, jara jara bekkune soho jara ago, toma ei omongolottun mukto oye suge thei paro para bor magi dilo. Ekku jekke paledi hoye sekke bujcho ni? Ekku bujei dile te bujo jai diyo. Sene desona de pore. Ar jodi bekkun bujo de oi, desona yo de no pore. Ijen ekkan subide, sene dayok dayigunor honge ekka habi lobar, palle ekka pali sigo, bujibar chesta goro. Sot obode, Buddho hodani bujili sot tebe. Te bujili sot, no bujili hi? Dur, bhante one boiddo dokken, ho, hudu hudu montro hoi gelak, ami sadhu, sadhu dilong, ham sai. Tinot dek ikkunu posa une nijo dhormoan no bujer. Senotte tara hi? Mittha dristi porayon oi jalloi. Te mui honge sene, age nijo dhormoan bujibar chesta gora puri. Dhormo sobdor ortho hi? Dharayati kena vuccati dhamma. Dhori ragai de senotte hoide dhormo. Hi dhori ragai? Ama ei monan opayot poribatte, obidya tirosot poribat no dede, dhori ragai de, sene hotte dhormo. Dugot poribat no dette, sene hoide dhormo. Te ikkunu ei mui hakkon dhormo dabar pore Girinanda Bhante hobo. Te mui je bishoye hom siyan hotte, upasika nang hi nange? Sobri. Accha, Sormi. Te Sormi dagi te ekke sagori gorer, tar ekkan ijebe ta ma dagi, ba dagi do boyos oye o. Tar do ebo mane ijebe sele aro mujung din bo pori age. Te edokkon je hodani holo, ikkunu hodan hombe, Buddho dristite jinghani bo henanne ona usit. Bujor hoda. Mane Buddho dristite, Buddho soge ami ama jinghani bo henanne guri otikrom gorana, par gorana usit, gongana usit. Se hodagan Sormir hoide no hon, iya, karon te jehetu ijebe mujung din no age, te hikken guri nijore mentally safe ragebo, manosik bhabe suge ragebo. Ajar mon muro tare ta jodi dukko oi jai, te jen siyanore hi guri pare, overcome guri pare para. Senanne hiju Buddhor upodes age. Hoyto ba ei upodessani tomaro hamot lagibo. Karon hajei boyos ok ar jai ok, jibon hintu bekkunor ekkoi. Ami suk duk bekkune soman bhabe face guri. Te se harone amar prothome side para poribo de jibonor uddeccho hi. Ei jinghanir uddeccho an hi? Pujor gori so buro manjore, jara iyot murubbi agon, tomare pujor gorle tumi hi hoba? Tomar jinghanor uddeccho an hi? Te mui hoi dong, mui jen mone gorong, nijor daitto sothik bhabe palana. Amar jar jar jagat thenei. হ্যাঁ? পটভী সাগরে মেরু ক্ষয়াবন্তী যুগে যুগে। যুগে যুগে। কাপ্পানি শতসহস্রাণি সংঘিদিন্নি নানাস্য। Accha, songhodanor, accha, pathabi, prithibi, mohasagor hoy obo, tobuo songhodanor phol hoy obar noi. Ibar hoda hotte iyan. Mane prithibi mohasagor hoi ole oi pare, songho jodi sothik bhabe dan dede oi sen hoi obar noi, abar sothik bhabe dan hodo sele bhanga poribo hodan. Hena inne sothik, purbo chetona, munchon chetona, opor chetona, datar tinno chetona thik lagibo, te panch prokar mittha banijjo no gurinei income gora poribo, se mane hi, ek dagi sudur budur guri income no goronne, sikken noi, dharmik sothik bhabe manjore thocche, hoyto prani bebsa, mod bebsa, bij banijjo, ostro banijjo no gurinei, porisuddho bhabe income guri, se tenga sroddha chitte, te jodi Buddho promukho bhikkhu songho, bhikkhuni songhore dede oi, abar songhor moddhe asto prokar age songho. Songho danor moddhe bhaga age, asto prokar songho age. Buddho soho indi bhikkhu songho, bhikkhuni songho. Ei sinotte ek number bego dangor. Ei sibere jodi dode oi, salen hi? Hoi no obo, hoi no obo. Hi hoi no obo? Punyo phol, pittimi hoi jok, sagor hoi jok, ei punyo phol harakkai hoban, hoi oban noi. Kintu ikkunu jodi sommoti songhore dode oi, sommoti songho mane hi? Ami ai. Mane je moddhe orhot nei, se podot agon. Tarare dile je oi pare, dirgho punyo pei paro. Kintu mane ekkebare Buddho dagi orhot songho, bhikkhuni songhore dile, bhikkhu songhore dile jemba obo, hoyto ekka hom oi pare. Kintu depend gore de, na, siyanotte songhor harone ai. Te siyanotte songho danor phol bekka gotto jene je. Te jai hok, mui je hodani hongor siyanotte Buddho dristite jibonan hikken guri hadana uchit. Hajei ek dagi sagori guribak, bebsa guribak, siyanotte kormo. Mo hodan suno jar o? Suno jatte no? Accha. Te ikku ek dagi bebsa gotton, ek dagi sagori gotton, siyan jar lak tar bak. Mane jar hormo te guri hebak. Mui tengar hoda no hongor. Te hi nang olode? Sormi. Sormiye sagori gorok, bebsa gottok, siyan tar buddhiye te hebo. Sen bhante unor desona dibar proyojon nei. Hono bhanter usit noi de tui omukkan gor, ada laga, olul laga, biyar gor, bebsa gor. Ini amar desona dibar proyojon nei. Tar buddhi age lega sikki, te tar buddhiye te guri hebo. Te amonor hodagan honnan target, mui honnan hongor. Bobissote tui jibonot je hono muhurtot, je hono poristhitit honna he. Somar lagot pa, office gor, no? Bebsa gor, sagori gor, somar lagot pa, nuo poribar lagot pa, no? Manje hoytoba gor giritti bujili nuo poribar lagot pebo. O, hoytoba notun ekkan place-or moddhe sagorit jebo, notun ekkan environment-or moddhe te poribogoi. Hikken guri tui nijore cope up guribi, siyot adjust guribi. Ei sikkaun amattun hoytoba Buddhottun pei pari. Karon Buddho otte monobigyani, Buddho otte monor santir pot degei diye. Te salen, jiyon moddhe monor santi, siyon moddhe jogot santi. Hoide pet thik to duniya thik hon deyo, kintu asole pet thik oleyo monan jodi thik noi, noi, jibonan orthohin oi jai. Gelle major 11 tarik more sinottun ekjone message dilo, sibe nangan Koko. Te 2014 salot te mor onubadok ijebe ham gojje, jekke mui sinot dilung se ortho. Te dirgho bojor pore te more WhatsApp-ot, WeChat-ot ekko apps age, jogajog gurinei olode, "Bhante, tui jodi thacchi oi, mui hiju proyojoniyo hoda age, tottun ekkana somoy sangor." Te hongotte, "Accha, thik age, hoi parim." Te ta olode, "Bhante, mui bohut din olo anxiety attack-ot pojjong. Mor poribar khub gom, jamei age, bosa age, kintu mui mor manosik bhabe mor somossa or, bana sodor bodor mane sinde eje, bana monor monan dor oye, bana dorang, hi oye, prai 6-7 mas oye, obosta harap." Te more ek dagi olode, mane se upasika bo holle age, edi boiddo idu ja, sino do boiddo agon sire, ama idu horo hara boiddo. Boiddo idu ja, boiddo idu jene se boiddo ole bone olode, "Oi, iye tore iye bude biye de, sikitsa ora ori." Te sikitsa gore tenga har, haje boiddo idu gele do horos age. Te jei hiju din thik oi, abar oi. Te milebo hara dokken boyos obo. Jai hok ai, po ekko age. Tar pore thik noi, doctor idu gelo. Doctore tare dilo de stress reliever daru. Anxiety attack oide sene dilo daru tare. Gastric-or daru dilo, ghumo daru dilo, sinde homi jaide daru dilo, afim tafim babotte daru ao. Sini hei ai milebo aste aste hega oi jalloi. Hoda buccho no bujo? Bej daru hele, doctor daru hele brain chinta shokti homi jai. Te erokom gotte gotte ek somoy te mani hoide na, mor budoyo no dore, mor doctore no, mor hi oye mui buji no parong. Enanye ole, te goda poribar, ghor songsar ekkore obosta harap tar. Te already bhante Buddho bhikkhunottun mui hiju poramorso sangotte. Hoide iduo bhantegunottun siyongoi, te tottun ekka pujor guri sangor mui hi guri. Te mui hongotte amono poramorso hi, Buddhor poramorso ai, Buddho hoda. Tui oi anapan bhabona gor. Tare mui anapan bhabona dilung, Buddhanussiti, anapan, moitri, tinen bhabona ar songkromon. Sergan tare benne ghumottun udibi, redot ghum jebar age guribi. Te 1.5 ghonta dhuri gore. Ibe doctoro gojjelo dokken. Benne ghumottun udibiyo, hono hiju nei. Muk at dui dai bondona guribi, Hadaya sutro ekko age, Mohajani, ash noi bar pat guribi, tar pore sok bondo guri nagodolot monan dibi, nijej tanibi, pelebe, tanibi, pelebe. 10 minute, 15 minute bhabona guribi, se pore hi guribi? Moitri bhabona guribi. Nijore loi, ma bap, po sao loi. Moitri bhabona guribi, se pore darebe, 10-15 minute adibi, songkromon. Thengo padat mon dibi, bhabona guribi. De, hi nange? Sumi. Sormi. Sormi. Te, tare se bhabonani holong. 14, 11 tarik, 12, 13, 14, tin dino madat te more message dilo. Hoide bhante hor, dirgho masor moddhe mui ecche te manosik bhabe shanti bodh gorongor, matro tin dino madat. Hoide eto hajar hajar tenga, lakh lakh tenga doctorore habelong, boiddore habelong, mor ei somossagan ikko mui nijei Buddhor hoda dhurinei thik oi ja. Tin dino madat mui hoda te hena inne hor. Hoide monan santo guri age. Huduk hadak, huduk hadak, huduk hadak, siyen noi jeda. Te nanan babotte monan jaguluk noi ai. Te ei hodani tomar loi mile na no mile? Otto otto bana sodor bodor sinde eje. Bana hutteri, rag, o, bana goba, mone mone juddo, maramari, hojje bejal, sole na no sole? Ei, te hoide bhante ekka monan santo oye de. Hoide hono sot potte nei, santo guri age. Matro tin din, 11, 12, 13, 14 tarik. Belle guri hotte ai. 14 tarik belle 6:30 baje message dette. Hoide hub santi pangor. Ikkunu bigoto ek mas dhori gore, niyomito bhabona gore, ikko tar jamai bore bore, tar jamai bo icche message dilo, te 15 din dhori ekko niyome gore, ta mokko tare sigai. Te hoide bhante hi gora poribo, hoide to mokkore sige dong, te tattun sigi. Karon jone jone to somoy di no pari. Te ta mokko tare sigai. Ete tara jamai bo donojon bhabona gore. Te ikkunu hitte gore, tara do mui bana proshno gojjonge. Soka paridevanang samatikkamaya. Monot jodi hosto thai, hene peye jodi anebar boi thai, edokkani hosto goribar poreyo, goror lai, poribaror lai, nijor lai, somajjor lai, tobu monor moddhe jodi hono ekkan birogo thai, thai na no thai birogo? Birogo mane hi? Hali ai. Hi ekkan nei de dokken. Edokkani goribar poreyo hi gorongor hangor, hi ekkan nei de dokken. Salen te Buddho soron lo. Har soron? Buddho soron lo. Emon bhabe soron lobe, jen tor monor moddhe hono rag, inje, ogyan, hotasha, nirasha, de, bekkani jai oi para. Te ei jinissan olode practical Buddhism. Buddho dhormor ekdom mane ki onushilon gorle ei pholani pebo. Te upasok upasika dai, biseshoto Sormi, te je boyosot agon, hoyto ba bibhinno rokom kormo jibonot nana hissu face gora pore. Jini hoyto ba ekdom nijor moton face gora pore, te bareyo hobar noi, mareyo hobar noi, bonoreyo hobar noi. Emon emon jinis face goron hoyto ba kormo jibonot, nijor personal life-or moddhe, no? Te sei jinissun honna somadhan dibo? Daktor-e dibo? Dibo, ghumo bori dibo? Te boiddo-ye dibo? Toile ole bung bang mure dibo, hude peye hoya jari dibo, te gonokke dibo, hoyto adot moddhe ekko, hi hoide, antik tintik pinei dibo. Kintu jodi Buddhang saranang gacchami hoide oi, ami Buddhor soron jodi loi pari di oi, proti pode pode Buddho monor moddhe Buddho jagi udibo de. Buddho shobdor ortho jodi gyan oi, salen jibe Buddhore soron loye, te gyanor soron lotte, no? Salen jibe gyanor soron loye, salen te hoda hada hadi, hoda barabari, hoda tana tani, seni gotto jene jai, tar oi gyan ane. Nege moge hojje bajini, noi ne maje moddhe, sen bekkunor oi, hoda tana tani oi, no? Oi na noi? Te ode ode jodi, tara jodi bujo buji oi di oi, te ekdagi murubbi honde, ekjone madile ekjon bele juru guri tana. Giritti. Mane jamaibo jodi rag tule mokkottun bele juro guri tana. Mokko jodi ben benai jamaibottun hi juro guri tana. Dojon madile bajibo. Honde ai. Mane manje honde ai sini goro hoda, giritti hoda. Oi nijo se hoda ni. Oi ho. Accha. Te ekku juni hoda hoda. Dono jone jodi barabari no gore, hoda tana tani no gore, songsar giritti suk obo na no obo? Mone goro, Sormima. Sormima, ta nang hi puri ola goi. Sormima. Te Sormima joni honodin ta babare jodi hoda macche hoda no hoi. Ta babo barir gottit, hi hini doj pele, hi gottit pele, jonoman gorongor pele, omuk re, somuk re, olna, bolna, dolna, bojona, se bodona rodona hodani no hoi ai. Joni hono obhijog no de, suk obo na no obo Sormi? Obo. Te Sormi babeyo jodi no ben benai, morottun ekka ek dagi ode bej ben benai. Bana itte bana bana bodor bodor, bodor bodor, bodor bodor guribo de. Te sikken no ole gom lagibo na no lagibo? Sormi mattun gom lagibo. Abele sagori bari guri ichun din no bairottun mada gorom. Ei ai aro ete tuler jol bejal. Santi obo ni siyot? No obo. Te salen hi gorle giritti jibonot suk oi pare? Ekkan proshno. Hi gorle kormo jibonot santi oi pare? Hi gorle poriyer benga hoda monor moddhe hi ami jari bari gom. Ekdagi no agon beya beya hoda hon de. Edokkani guribar pore tomare hoda manje hoda hobak. Jonoman guri jangor, goru dokken, bolodo dokken du, din ses ole tui harap ko, hajibo tui. Honna no hon ekdagi sikken o. Goror lai, jador lai, dejor lai, dhormor lai, jonoman guri jebar poreyo, ei yo, dutto bo. Sini honna hoi, gom manje no hobo. Gyani manje no hobo. Tomare honna bodnam guribo, ogyani murkho manje guribe. Te ikkunu amiyo jodi ogyani oi, tumiyo jodi ogyani o, e monot duk hudibo. No hudibo? Te ikkunu Buddhang saranang gacchami hole, mane muodi noi. E muone podo podo palla balokkani hoi pare. Pare na no pare, upasok? Pare o. Hoda hom, onubhob bej. Hi onubhob? Buddhore onubhob gora puribo. Monot onubhob gora puribo de. Henanne gori, benne ghumottun udi udai, muk at dhui dai bhabona gora puribo. Ei je tumi jekkene Buddho bondona gorode, itipi so bhagava arahang samma sambuddho, tarpor hi? Vijja carana sampanno sugato lokavidu anuttaro purisadamma sarathi satta deva manussanang buddho bhagava. Ei hodagan hi jaichen hone, monottun, hridoyottun buji buji jodi hobo jai de oi, ei sei Bhogoban Orohot, Bhogoban bolte hi Bhogoban? Bhagyoban vivattava tena vuccati bhagava. Bhagga rago, bhagga doso, bhagga moho. Tar bhogno oiyede, bhangi jiyede, rag, desh, moho. Senotte Bhogoban. Oi Allah, hoda, de, Bhogoban agajot boji age, se Bhogoban noi. Se orthe Bhogoban noi. Bhagava. Bhagava. Bhagava shobdobo hole mone mone kolpona. Muodi jekke bhagava hoba, mone mone protidhwoniyo guribo gyan. Hi gyan? Bhagga rago, rag bhangi jiye. Bhagga doso, ingja bhangi jiye. Bhagga moho, moho bhangi jiye. Senotte Bhogoban. Aha, moro jodi rag desh moho bhangi jai de, hokka suk obo. O, hi ma honde? Hole no ma jodi hoi de, ya, monor moddhe rag no ude, te iyai. Jat suk obo de, jodo hodo suk obo de, yo. Haji padol obo, hiye padol obo. Jane sunjuk hudibo gom laibo, sik bijibo. Ei, sene rag desh moho bhangi jai de. Te enanye gori jodi nitto, bhagava, iti so bhagava iti, bhagava, bhagava gori jobe de oi. Kintu mone mone gun no bujo guri, hi orthe Bhogoban, gai gai influence obo. Ami manuchunotto influential. Ami hono kichu sunili, degili, gom lagile amare probhabito gore. Te tumi hi sunile probhabito? Dol ekkan Hindi gan bajili, sunili, hanot baje na no baje monanot. O, ek dagi gun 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 guri gan o. Gan deno bek gom lagili influence gorotte. Se gano gotto sunili gai gai monor moddhe gom gom lagette. Lage na no lage sikken? Lage o. Upasok dai gan suno do notto. Tumi to buro manuj, buro gan suniba de ai. Puroni amolo buro gan suniba de ai. Je, ei, Bhupen Hazarikar gan suno. Suno ni? Sini gom lage. Lage o. Ayub Bachchur gan suno. No suno? No sunibek, Ayub Bachchur gan no sunibek tara. Buro manuj to. Te oi jar, mane jare jiyan moji ai. Te mo daigo bap dai suno gede buro buro manjo gan suno de. Te sini suni tarar gan moje de. Te se Robindro Songit, Aliye ganun, sini tar gom lage. Te sange manuj hotte probhabito oi. Git suniba, hono hissu degiba, o, sini monor moddhe probhabito gore. Gore de no? Gore o, sunimi. Gom ekkan gan sunile probhabito gore. Ikko jodi itipi so bhagavar orthon jodi gome dale buji di oi, probhabito guri. Gai gai gom lagibo. Ei sei Bhogoban Orohot, Orohot mane sotru hoto, ori hoto, jar hono sotru nai. Hi sotru? Monor moddhe lobh, desh, moho, man, ohiri, onopotropa, de uponaho, ini ek ekko shobdo explain gorle onek somoy jabo goi. De, ini bekkun psychiatrist jara monorog bisheshoggo agon, tara ei somosto ek ekkan term loi study gotton. Oi palendi hole no bujon ni, te amone hole dudu bhante hor, doctor-e hole na, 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 thik age. Bhante une hole amol no gom de iyai. Te ei je Buddhor hodani, ini loi hi, jekke ami sinde guribong, ini hoto oi jabo goi. Ei sei Bhogoban Orohot Sommok Sombuddho bidya achoron somponno, de ki bidya? Moddhom Nikayor moddhe hotte emon bidya, je bidyabo pele dugottun mukto oi pare de. De, se bidyabor moddhe Tripitok oi pare, Sotipottan oi pare, de, tarpore, Hetu Pacchayar sini oi pare. Mane tar bidyaun achoron, je bidya somponno te, se bidyaun pele dugottun mukto oi pare de. De, tarpore ene onek rokom bekkha age, Tribidyadhor, achoron somponno, tarpore bidya jano sugoto, sugoto mane hi? Goto mane hono jagat jiye de o, past participle, goto. Osomabika kriya, byakoron hisabe ai. Te goto, sugoto, je gom jagat goto oye, jar gomon sundor oye. Te nirbanot jiye, lobh desh moho mukto sthan prapto oye. De, se jaga hotte sugoto. Ta salen ei gunun jodi mor moddhe ase de oi, henanni obo? Ekka babi so de, Sormi, gom obo na no obo? Mane mor monor moddhe hono bojong hajor, adom hajor no thebo, harap kichu no thebo. Mui sugot obo. O, sugoto mane emon jagat je mor manosik goti emon obo, mental stability emon bhabe thebo, mor rag no udibo, ba udileyo druto pani oi jebo. Mor oporor proti biddesh bo jagileyo jibito sotta sibe mori jebo. Gom obo na no obo? Mor jini age, bej thok ar hom thok, high or low, life-or je hono situation-or moddhe mui sontusto them, satisfied them. Tenga 10,000 ok, 1 lakh ok, ja income age, mui bhag botowara guri hem, ma bap palen, no? Te ei je ekkan understanding, ei understanding-un gori udibo hottun? Sormittun jodi gyan thai, te ikkun har gyan lobe? Gyan do nanan jon agon. Newton-oro gyan loi paror, o Einstein-oro gyan loi paror, no age ne? Te nanan babotte gyani manuj beder seder. Hoide emon manjor gyan lona, je manje hi dukkottun mukto oye, lobh desh moh nei, ei Buddho. Buddhor gyan lole no thogibong, andaje onno manjor gyan lole thogi pari. Senotte hoyede asevana ca balanang panditanang ca sevana. Hoide murkho manjor seba no gori, song no gori, pondit manjor loi song goribi. Ike pondit honna? Ekkan proshno, common proshno, bole murkho manjor song no gottung, pondit manjor song gottung, sen pondit honna? Hoide emon bekti je manjor khoti side no gore, poriyar mada hedibar side no gore, poriyare khoti guribar side no gore, se manje pondit. Hoide murkho manjor tinen lokkon, te kubaikko hobo, ojoba madibo. Murkho manjor arekkan lokkon, manjor khoti guribar sebo, mone mone inje bijum guri, ini murkho manjor lokkon. Pondit manjor lokkon te khoma guribo, moitri degebo, gom hoda hobo, joda obar hoda hobo, song thebar hoda hobo, ebong mone moneyo moitri bhabona guri. Ine to pondit manjor lokkon. Te jodi senenne manuj po, tarar loi bondhu oba, ar jodi no po, durot thago. Jamuro sap dele, jamuro sap sino beno? Nam sunyo? Jamuro sap, cobra, king cobra. He, jamuro sap mujungot pole thebani na de jeba? He? Tar mane hi? O bhai, ibe hudile oi, tara age mori jebo. O, te do ekkan jodi se moddhe hono phul oi, sibe do no dore ba, o. Udahoron de jai de, jibonor ei torunot ami jen, tumi jen, sothik siddhanto loi pari. Life mane hotte, mane right decision in the right time. Ibe hotte jibonor ekkan onnotomo success-or sutro. Sothik somoye sothik siddhanto lonai hotte sobcheye boro matter gore de. Hodan bujjo na no bujjo? সময় গেলে সাধন হবে না। Sothik somoye siddhanto loi no parle, sekke buk sabara, hobal bajje ham odo na. No? Somoyore hamot laga poribo. Te ei ekke sothik somoy. Hi somoy? Ebo rot bol age, rot bol age bekkunor. Ebo rot bol age, ebo gyan thik age, ebo adi soli parir, ibe to sothik somoy hi gorana? Sadon gorana. Hi sadon? Dukkhato munchissamiti. Dugottun jen ami mukto oi pari. Hi dukko? Jati pi dukkha, jara pi dukkha, byadhi pi dukkha, maranam pi dukkha. Salen, sagori goro, bebsa goro, ei pasapasi jonmo jora byadhi moron dukkottun mukto obar lai seretta goro. Ei iyan hotte goal. Ekko jodi Sormila hoi de, to life-ot goal hi age? Ekkan to goal thebo. Ekdagi honde ghor giritti guri, kon boja obo, ei ena ine guri ghor side mori jabo. Purelo. Iyan hotte sadharon manjor goal, bekkune gotton. Ekko Buddho hoide goal-an aro high goal. Hoide goribi goribi ghor giritti, hoide সংসারে সংসারী সেজে রত থাকো নিজ কাজে। Songsarot thak, songsari saji ghor giritti gor, hintu nijor hamot o lagi thak. Nijor ham hi? Nijor ham bolte bujoi di, ei pap no gorana, prani hotta, sur, bebisar, mije hoda no hunei nijor ham gorana. Ekke sil palana, pale pulai ek dagi goda jinganibo thum gotton. Gotton na no gotton? Onek upasok upasika agon, "O bhante, mui Ponchosil palang, Ostosil palang." Agon na nai sikken? Accha, ekku jodi tomare pujor gore, sil palane lab hi? Hi hobe je sobi? Lab age? Hi lab age? Ikko ongutto nigat uttorgan mui dido. Sil jara palan, sibe Ponchosil ok, Ostosil ok, 227 sil ok, somonya 10 sil ok, sil palanar ekkan sufol age. Hi sufol? Hoide onutap hi noi de monan. Te salen tui hitte sil palatte? Ekdagi honde, "O, ei sil palale thagoye oi parang para. De, tenga poisa pang pa. Har hi aoj age thik nei, ekka gom sagori pang pa." Asole noi si. Sil palanar sufol otte, sil palanar sufol otte monan abilechchana onusosonattun mukto oi. Hi onusosona? Hoide jibe prani hotta gore tar monan sigon oi. Gai gai ole idot udibo mui omuk manuj majjong, prani hotta gojjong. Hono na hono somoy idot udile mon sigon obo, onusosona ebo. Kintu jibe prani hotta no gore tar onusosona no thai. Jibe sur no gore, mije hoda no hoi, mittha oboidho somporko no gore, matto loi ai scene create no gore, ekdom matto loi ai scene create goron. mane manjo mujungot, no? Te sini abar lajot poron si. Gabujje bo ekko ekkan jaga sunne hoda ai. Ene sele gabujje gom bo. Habe don somajjone mot ekka thaja. Hei ai, emon herenga soler, solasoli gorer. No bujho, herenga sola bujho? No buji bujho. Te emon mane mada harap soler, te pagolo baj gore, pagolo dokken gore. Te oi lungi pinne de lungi huli bera. Eke gabujje mane goda damot lungi huli berele ar ijjot thebo ni. Se pore jekke gyan oye, ete ole hoi, ote ole hoi. Ode habor sabor landa banda beriye bidi. Ete laje adamot thei no pare ai. Onusosone jeda, guru hi harone atte mot helung. Te hoide jara prani hotta, sur bebisar mije hoda mon no han, tara onusosona no oi. Ei jenotte sufol. Te ekke sormijoni sene ekkan life lead guri pare, Ponchosil palai, siyan tar sufol. Ikkunu sufol nang do olo, next sufol hi? Onusosonahin onek manuj agon. Hoyto onusosonahin jara, tara joni poroborti somoye jene je ei Buddho dhormo desona suni, dhyan chorcha goron, tarar mon jadi santo oi. Har mon osanto, hingsuk manjor mon osanto, jar rag bej te osanto. Ekku sormi do dirghodin sil pala, te do prani hotta no gore, te do monan lokki, ojoba no hor, hojje bejal no hor, gobagobi no gore, baje hoda no hor, tar do monan lokki age. Te jodi hono bhantettun ba tar baba mattun ba dhormo boi pori jodi ekka bhabona chesta gore, monan jadi lokki obo, jadi santo obo. Ibe ottoi silor sufol. Kromannoyik, gradual benefit hoi, hoi de. Dhape dhape te benefit patte sire. Te sil palenei monan dol olo, dol mone te jekke bhabona gorlo, santo olo, suki olo, huji olo. Huji mone druto tar dhyan lab oi. Sei somoyot te jodi bidorshono onushilon gore, vipassana, progga sadhona onushilon gore, tar hoyto ba ei jibonor moddhe te margo phol di pare. Te salen so sil manjore dukkottun muktir podot nejai de no. Hodani bujo jar mo hodani? Te salen sormir uddeccho hi obo life-ot? Boyos jai age, oi songsare songsare saji thenetei niz kamot roto thak. Niz kam obode sil palebe, sil palanor pasapasi dhyan chorcha guri, indi giritti gor, indi pasapasi dhormo chorchar dara lobh desh moho khoy guribar chesta gor. Hi? Tor poribarot, kormo jibonot bek jagat jen ragore tui niyontron rage paroi. De, tor mada mejaj jen niyontron guri paroi, cool the paroi. Ei cool thebar sikka moitri bhabona. De, aro odo bara smart obar sikka tanaban bhabona. Progga dinedi, gyan dinedi, sokol pranir moddhe bibek boisommo buli jene jei ek thebar sikka hotte bidorshan sadhona. Te ei jinissun guri parle ecche hiju, helle hiju. Changma hoda ekko age, nitto habile gaccho pore. Nitto habile gaccho pore mane ukko gaj bor ok, dangor ok, nitto habile ek somoy, ek somoy te hi haba jebo. Thik todrup ecche ami tumi bhikkhu sromon oi, upasok upasika o, bekkune jodi thik ei niyome sil, somadhi, proggar onushilon gori jei, hi ecche mori, hi helle mori, Bonobhante hoide sartok. Pujjo Bonobhante hoido, e dhormoan loi mori geleyo sartok. Te enanne dhormo togeleyo pada ulde ulde togeleyo no peba. Bujjo na no bujo? Pada ulde ulde togena mane hi? Sagor, mane gaj taj, suguno pada beder seder pocche. Sonar hanot pullo bole pojje goi. Hudu pojje bek no pai. Eko ulda pada. Pebe na no pai, hoyto obo. Ei dhormo pebar noi. Mori jene jei punorjonmo loi mani holot ebonge aja nei. Age na nei? Aja age, guarantee age? Aja theleyo guarantee nei. Iya, morine mori, morine mori jodi emano hulot, tijjok hulot, goru sagolo pedot jaide oi, mani olot firi ebar aja nei. Pabottun pap, pabottun pap, harakkai firiye no pare. Te se harone upasok upasika lok, ami tumi jara maniye hulot piyei, amar je gyan age, bujibar khomota age, Buddho dhormo lagot piyei, pujjo Bonobhante dokken orohot lagot piyei, tar sikka upodes nijor hane sunibar sujug oye, no? Degibar sujug oye. Ikkunu tumhehi kiccaṃ ātappaṃ akkhātaro tathāgatā, Buddhor ei hodagan mana poribo. Hoide bekkani lagot pelong, hintu tomattun chesta gora poribo. Amattun chesta gora poribo. Hoda bujjo na no bujo? Mane hi? Goror moddhe sol age, ton age, gas cylinder age, bekkani age, rani bani ha. Hoda bujjo na no bujo? Mane hi? Buddho lagot peye, no peleyo Bonobhante lagot peye, Tripitok age, Bhikkhu Songho tara doge tara sigodon, ma baba o Borua ba Changma, Buddho dhormo paleye no, ei bekkani jukko lage de. Bujjo, Sormi? Bekkani jukko lage de. Tottun ekko dhormo pala poribo de. Hallai, nijor lai. Dhormo hallai palai, nijor lai. Hoide atthassa pattiṃ hadayassa santiṃ, jetvāna senaṃ piyesā te rūpaṃ. Buddho ekkan jagar moddhe ei gathagan hor. Hoide atthassa pattiṃ hadayassa santiṃ. Hoide, o, mor monanor mui santi doge piyong. Mor monor rag, desh, moho bekkani boj jiyegoi. Hono jon mor sakki nei. Sakkiyo no lage. Te ikke tumi ami jodi santi pei, amar hi sakki lage? Lagibo? No lagibo. Te jai hok, ei hodanittun sar hodani toge loba, tomar poribaror suk ok, shanti ok, mongol ok, tomar je posaun jiun agon, je jiyot agon, tara siyot nirupodrobe thattok, rog mukto, sok mukto, bhoy mukto guri thattok. Tumiyo jen bekkune nirogi guri kormomoy jibonot, paribarik jibonot, gome dale dhormo lone loi thenei thei suge Buddho gyan lab guri paro para. Ei punyo hojchan, ei punyo tobonagan Buddho Dhormo Songhottun bor magi dong.